Фӕстаг азты федералон ӕмӕ национ проектты руаджы Цӕгат Ирыстоны зынгӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыд. Уый уӕлдай тынгдӕр ӕнкъарынц Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ. Фӕлӕ ӕхсызгон уый у, ӕмӕ районты цӕрджыты царды уавӕртӕ дӕр дзӕвгар хуыздӕр кӕй кӕнынц. Уыимӕ дӕрддзӕф хъӕуты дӕр. Сӕ иу Комсомольское. Цы ивдзинӕдтӕ дзы ӕрцыд, цавӕр программӕты архайдтой, цы пайда сын фесты, ууыл ныхас кӕндзыстӕм нӕ программӕйы. Уымӕй уӕлдай ма а изӕр базондзыстӕм, Аланийыл дзуӕрттӕ куы бафтыдтой, уый 1100 азмӕ цы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц, уыдоны тыххӕй. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны алы районы дӕр, алы хъӕу дӕр цӕуынц ивддзинӕдтӕ. Куыд, цӕй руаджы ӕмӕ сын цы бантыст, уый базоныны тыххӕй та абон ӕрбахуыдтам Комсомольскӕйы минӕвӕртты. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, хабӕрттӕ се ппӕтӕй хуыздӕр чи зоны, уый Авлохты Валери, Комсомольскӕйы администрацийы сӕргълӕууӕг, Татьяна Богданова, Комсомольскӕйы рӕвдауӕндоны кусӕг, Кортиаты Жаннӕ, бынӕттон культурӕйы галуаны директор ӕмӕ Кортиаты Лидия, Комсомольскӕйы цӕрӕг. Валерик, ӕвӕццӕгӕн уал дӕуӕй райдайдзынӕн. Ӕрдӕбон афтӕ загътон, ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, сусӕг дӕр нӕу. Не ппӕт дӕр ӕй зонӕм ӕмӕ бузныг стӕм, Цӕгат Ирыстонӕн фадат кӕй фӕцис федералон ӕмӕ национ проекты архайынӕн. Сымах хъӕу дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр хорздзинӕдтӕй фӕхайджын и уыдоны руаджы. Раст зӕгъыс, мах хъӕу дӕр фӕхайджын у хорздзинӕдтӕй. Дыууӕ азы мидӕг кусын, ӕртыккаг азы бацыдтӕн. Нырма ӕрыгон сӕргълӕууӕг дӕ, нӕ? Ӕрыгон, ӕрыгон. Ӕмӕ ацы дыууӕ азы мидӕг сӕрыстырӕй мӕ бон у зӕгъын нӕ хъӕуы адӕмы тыххӕн. Мӕнӕ абон цӕй фӕдыл ӕрбамбырд стӕм, иу уынаффӕ Национ ахасты хиуынаффӕ дӕр ис нӕ хъӕу арӕзтгонд ӕрцыдис нӕ хъӕуы мидӕг. Ис нӕм аст уынаффӕйы, советтӕ кӕй хонынц, уыдон. Сылгоймӕгты уынаффӕ, фӕсивӕды уынаффӕ, сыхты, хъӕуы, хъӕуы сыхты уынаффӕ, фондз сыхы зимӕ фондз уынаффӕ. Уымӕй уӕлдай ма нӕм ис дыууӕ тосттӕ, территориалон ӕхсӕнадон хиуынаффӕтӕ кӕй хонӕм, уыдон. Ис нӕм стыр ныхасы уӕнгтӕ дӕр. Ӕмӕ сӕ цӕмӕ афтӕ адих кодтат, цы пайда сты уыцы уынаффӕтӕ? Цы пайда сты, уый куы зӕгъӕм, фыццаджы дӕргъы мӕнӕн мӕ хӕсыл нымайын бынӕттон адӕмы ӕрбаввахс кӕнын. Мӕнӕ фарон рамбылдтам конкурс. Лучшая муниципальная практика. Йӕ ном дӕр афтӕ у, муниципалон ахадгӕ фӕстӕмӕ бастдзинад адӕм уыцы йӕ йӕ сусӕгдзинад дӕр ам и, цӕмӕй фылдӕр адӕм, хъӕуы цӕрджытӕ хъӕуы архайдӕй хай исой. Хъӕуы архайдӕй хай исой. Ацы уынаффӕтӕ дӕр уый тыххӕн сты, цӕмӕй хъӕуы адӕмимӕ бастгонд уӕм ӕмӕ хъӕуы адӕм, фылдӕр адӕм, фӕсивӕд дӕр, хистӕртӕ дӕр, алы фӕлтӕрӕй дӕр мын ис къорд ӕххуысгӕнджытӕ алы фӕрты, алы фӕлтӕрӕй дӕр, хистӕртӕй дӕр, кӕстӕртӕй дӕр ӕмӕ Нӕ куыст уый у, цӕмӕй хъӕуы адӕм фылдӕр хай исой хъӕуы хабӕртты мидӕг. Ома, зӕгъӕм, хистӕртӕ хуыздӕр зонынц, цы сӕ хъӕуы, уый, нӕ, ӕмӕ сӕм байхъусыс. Кӕстӕртӕ дӕр сӕ хъуыды куы зӕгъой, уӕд ӕй зондзынӕ, алы кары адӕмы цы тыхсын кӕны ӕмӕ сӕ цы хъӕуы, уый. Ӕмӕ уыцы фарстатыл бакусыс. Уыцы фарстатыл кусӕм. Йӕ куыд ӕнтысы, уый тыххӕй та мӕнӕ дӕ фарсмӕ чи бады, уыдоны афӕрсӕм. Хицӕй хиӕппӕлын хорз нӕу, ӕмӕ уал, ӕвӕццӕгӕн, Татьяна, дӕу дӕр афӕрсон. Ды уырыссаг дӕ, фӕлӕ иронау дзурыс. Нет. Куыд хорз, уый нӕ зонын, фӕлӕ мын афтӕ загътой, дзурыс. Ӕмӕ дӕ уымӕй афӕрсон, хъӕуы цы ивддзинӕдтӕ ӕрцыдис, уыдонӕй разы дӕ? Раздӕр куыд уыди мӕ ныртӕккӕ куыд у? Ныртӕккӕ дзӕбӕх у. Сейчас уже лучше. Но я Дӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цы цӕуы? Ого. Цы цӕуы? Ну, ну я, я не могу. Таня, куы мӕм ӕрцӕуыс, донау куы нӕ фӕцӕуы, уӕд дыл бауромӕг дӕ куы нӕ вӕййы. Ма уӕдӕ раз хъӕрманын сӕ кӕн. Ну, я стесняюсь поэтому. Стыхсын дӕ кодтам. Хорз. Жанна, уӕд та дӕу бафӕрсон. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ды иу къорд азы хъӕуы нӕ уыдтӕ, хъӕуы нӕ цардтӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕн дӕ бон уӕлдай тынгдӕр у абарын, хъӕу раздӕр куыд уыди мӕ ныртӕккӕ цы хуызы и, уый. Хуыздӕрдӕм аивта? О, конечно, уӕдӕ хуыздӕрырдӕм бирӕ тынг фӕзынди хъӕуы. Мӕнӕ Валерик куы райдыдта кусын, уӕдӕй фӕстӕмӕ тынг бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыдис. Тынг. Ну, цӕй тыххӕй мӕ зӕгъын фӕнды, нӕ хъӕу кӕддӕриддӕр уыдысты кӕрӕдзийӕн тынг уарзон адӕм. Сплоченный уыдысты. Алы хабары дӕр дӕ фарсмӕ балӕудзысты. Уый ӕз мӕхӕдӕг мӕхиуыл тынг банкъардтон. Мӕнӕ дыууӕ мӕрдӕг азы размӕ тынг ӕй банкъардтон. Фӕлӕ мӕ цыфӕнды зӕгъын, уыцы бастдзинад йе ртынг фӕбӕрӕг ис ноджы тынгдӕр Валерикы куыд ӕй зӕгъон? Руаджы, нӕ? Валерикы руаджы. О, уыдон райдыдтой уӕртӕ хъӕуы сӕрӕй хизӕнтӕ цы хуызӕн уавӕры уыдысты, уыцы уӕлмӕрдтӕ ӕртӕккӕ сӕм бакӕсӕнтӕ нӕй фырсыгъдӕгӕй. Кӕрдӕг дӕр дзы нал зайы, ахӕм сыгъдӕг сӕ ныккодтой. Мӕ дзы кӕрдӕг дӕр нал вӕййы. Мӕ фӕкӕсӕм, вӕййӕм алы хъӕуты, бирӕ кӕмдӕрты вӕййы адӕймаг, фены, мӕ уже уыцы цӕстӕй кӕсӕм иннӕ рӕттӕм дӕр. Ӕмӕ социалон уавӕртыл куы дзурӕм, уӕд та? Дӕхӕдӕг культурӕйы галуаны хицау Ой, та это уже вообще отдельная тема. О, ӕз цы хуызӕн культурӕйы хӕдзар ныууагътон, куы ацыдыстӕм, мӕ герц ӕрбаййӕфтон, это уже, куыд ӕй зӕгъон... Зынабарӕн сты кӕрӕдзиимӕ, нӕ? О, алцы дӕр дзы ис. Раздевалкӕйӕ райдай, дон дзы ис, хъарм у, райдзаст, ног ремонт, алцы дӕр, алы уавӕртӕ. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ культурӕ зӕрдӕхсаинаг нӕу, нӕ уӕ хъӕуы культурӕйы къабазы. Районӕй дӕр нӕм ахӕм тынг сӕ хъус дарынц алы хъуыддагӕй дӕр. Ӕмӕ уый раздӕр уыцы хъуыддаг нӕ уыдис районы дӕр. О. Стӕй ма куыд зонын, афтӕмӕй уӕ хъӕу хицӕн кӕны, ӕрдӕбонӕй гыццыл схъӕр кодтай, стут интернационалон, бирӕ адӕмыхӕттытӕ уым цӕры. Татьяна дӕр кӕд ныфсӕрмытӕй уыддӕр ӕй зонын, иронау дзуры. Фӕлӕ ма уемӕ ис иу адӕймаг, Лидия, бамбӕрста йӕ мӕ ныхас дӕумӕ у. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй дӕ ирон чындз, фӕлӕ дӕхӕдӕг кӕсгон чызг. Афтӕ у. Ӕмӕ уӕ хъӕуы кӕсгӕттӕн ахӕм гыццыл цыдӕр ӕхсӕнадгонд ис, ӕмӕ разы дӕ, уӕддӕр иу царды уагӕй иннӕмӕ ӕрбахызтӕ, нӕ? Иу адӕмыхатты иу фӕткӕвӕрд ис, ам ӕндӕр. Дӕхи хионӕн ӕнкъарыс Дашкъофы? Ӕз Дашкъофмӕ куы рбацыдтӕн абоны юнг никуы мӕхи нымадтон, что Ирон нӕ дӕн, нӕ? Ирон нӕ дӕн. Афтӕмӕй тынг бауарзтон ирон адӕймагы хуызӕн, ӕвӕццӕгӕн, зӕххы цъары наци нӕй. Уый мӕ бон у зӕгъын зӕрдиагӕй. Йӕ хъӕуы уавӕрыл куы дзурӕм, уӕд та? Сымахӕй цал адӕмыхатты цӕры хъӕуы? Ӕртӕккӕ дзы уынын ӕртӕйы, фӕлӕ дӕ Фараст. Фараст. Ӕмӕ йӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй иуылдӕр лымӕн стут. Куыд рауад афтӕ, ӕмӕ мын ахӕм гыццыл мур хъӕубӕстӕй иуылдӕр лымӕнӕй, ӕмӕ нӕ фесӕфтат нӕдӕр уӕ цӕсгом, нӕдӕр уӕ традицитӕ, нӕдӕр кӕрӕдзимӕ уарзондзинад. Куыд баиу кӕнӕн ис адӕмы? Цард йӕхӕдӕг амоны. Цард йӕхӕдӕг сабыргай амоны, стӕй адӕмы кӕрӕдзи куы мбарой, кӕрӕдзи куы сӕ астӕу ӕгъдаумӕ уарзондзинад куы уа, уӕд афтӕ вӕййы, кӕрӕдзи ввахсдӕр вӕййы, кӕрӕдзи нымад вӕййы. Ома, ӕрдӕбон Валери куыд загъта, афтӕмӕй кусын адӕмы ӕнгомдзинад ӕмӕ бастдзинадыл, нӕ? Ӕмӕ иугӕр уӕ хъӕуы кой афтӕ лӕмбынӕгдӕр кӕнын райдыдтам, уӕд ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ дӕр бацӕттӕ кодта гыццыл ӕрмӕг уӕ хъӕуы тыххӕй, ӕмӕ йӕм бакӕсӕм, стӕй дарддӕр цы фарстатӕ сывзӕрдзӕн, уыдоныл та дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм. Хорз? Дашкъоф кӕнӕ Комсомольскӕйы хъӕу равзӕрд нудӕсӕм ӕнусы, фыццаг цӕрджытӕ ӕрцардысты хъӕдмӕ хӕстӕг, фӕлӕ дзы дон кӕй нӕ уыдис, уый тыххӕй сӕ бынат аивтой ӕмӕ ӕрцардысты ныртӕккӕ кӕм сты, уыцы ран. Хъӕуӕн радтой инӕлар Дашков Воронцовы ном, уымӕн ӕмӕ зӕхх ӕмӕ хъӕд уый уыдысты. 1911 азы хъӕуы ном баивтой Илларионовкӕйыл, 1938 азы та сси Комсомольскӕйы хъӕу, фӕлӕ йӕ адӕм уӕддӕр раздӕрау хуыдтой Дашков. Октябры революци хорзырдӕм фӕзынд хъӕуы цардыл. Уый размӕ дзы скъола дӕр нӕ уыд, сарӕзтой йӕ 1920 цыппӕрӕм азы Токаты Садуллайы хӕдзары. Райдианты дзы кӕд 10 адӕймаджы йеддӕмӕ нӕ ахуыр кодта, уӕд куыд фӕстӕдӕр, афтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой. 1931 азы хъӕуы фӕзынд Чапаевы номыл колхоз. Кодтой дзы зайӕгойты ӕмӕ фосы куыст. 1955 азы колхозӕн йӕ ном комсомолецӕй баивтой. Уыцы рӕстӕг дзы уыдис 500 сӕрӕй фылдӕр. Быдырты зайын кодтой сауфагӕ, лыстӕг хъӕдур ӕмӕ хъӕбӕрхор. Сӕ хорз куысты тыххӕй паддзахад колхоз схорзӕхджын кодта бирӕ хӕрзиуджытӕй. Рӕстӕг куыд цыдис, афтӕ рӕзыд хъӕу дӕр. Ныртӕккӕ дзы ис скъола, фельдшерон-акушерон пункт, чиныгдон ӕмӕ культурӕйы галуан. Йӕ фӕсивӕд ӕнтыстджынӕй архайынц алыхуызон ерысты ӕмӕ культурон мадзӕлтты. Фӕлӕ ныртӕккӕ уӕддӕр алы хъӕу дӕр ис цавӕрдӕр лыггӕнинаг фарстытӕ. Даскъофы цавӕр сты? Цӕрджытӕ цавӕр ногдзинӕдтӕн ӕвдисӕн сты ӕмӕ ма цӕмӕ бӕллынц? Дзерассӕ дӕр ахсджиаг фарстатӕ систа ӕмӕ кӕронбӕттӕны афарста, цавӕр ивддзинӕдтӕн ӕвдисӕн стут ӕмӕ ма цӕмӕ бӕллут? Чысыл ивддзинӕдты тыххӕй уӕхӕдӕг радзырдтат, нӕ ӕрфӕзындис культурӕйы галуан, уӕдӕ программӕты руаджы фӕзындысты спортивон фӕзтӕ, ӕндӕр цавӕрдӕр мадзӕлттӕ. Уыдон тыххӕй ма бӕлвырддӕр радзур. Ӕхвӕрӕн фӕндаг нӕм скодтой фарон, рухсытӕ нӕм баивтой 100 рухсгӕнӕны хъӕуы мидӕг. Нӕ къухы бафтыдис фарон доны хъӕуы адӕм донӕй тынг тыхсынц. Уӕлдайдӕр та сӕрдыгон хъӕуырдӕгмӕ дон дӕр нӕ вӕййы. Уыцы хъуыддаг дӕр нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгы раз рывӕрдтам. Абоны бон нӕ музейы нӕ къухты проект экспертизӕимӕ ныфс нын бавӕрдтой, иннӕ аз нын ӕй араздзысты. Араздзысты нӕм спортивон галуан дӕр. Куыд загътой мӕ разӕй, цалцӕггонд ӕрцыди нӕ культурӕйы галуан. Ис нӕм амбулатори. Нӕ фӕндаг дӕр у Елхотӕй дӕс Комсомольский йонг фараст километр арӕзтгонд. Асфальт фӕндаг? Асфальт фӕндаг. Бирӕ проектты участвовать кӕнӕм. Ныфс нӕ ис, цӕмӕй дарддӕр дӕр нӕ хъӕу хуыздӕрӕй хуыздӕрмӕ кӕндзӕн, ивдзӕн. Татьяна, дӕумӕ гӕсгӕ уый цӕй тыххӕй конд цӕуы, цӕмӕй фӕсивӕд хъӕуы баззайой? Ӕз уарзын Дашков. Уарзын чъиритӕ кӕнын. Цавӕр чъиритӕ фӕкӕныс арӕхдӕр? Цӕхӕраджынтӕ, давонджынтӕ, фыдджынтӕ. Все. Кӕрдзынты кой скодтай ӕмӕ иунӕг хатыдтӕн уӕ хъӕуы кӕддӕр съемкӕтӕ ӕмӕ мын уӕ раздӕры хъӕуыхицау афтӕ загъта, ома уӕ бынӕттӕ тынг зокъоджын сты. Сты. Ӕмӕ зӕгъын, кӕд ды дӕр уыдоны уыцы хӕринӕгтӕй исты зӕгъынмӕ хъавыс. Жанна, уӕд та дӕу афӕрсон. Мӕнӕ Валерик кӕй ранымадта, уыцы мадзӕлттӕ, ӕвӕццӕгӕн, иуылдӕр уый тыххӕй конд сты, цӕмӕй хъӕуы цӕрджыты цард хуыздӕр кӕна. Уыимӕ куыд хистӕр кары, уымӕн ӕмӕ уыдон фӕкӕсинагдӕр сты, нӕ? Уыдонмӕ фылдӕр цӕстдард хъӕуы. Фӕлӕ къаддӕр ныхасы аккаг не сты, ӕвӕццӕгӕн, фӕсивӕд ӕмӕ ӕрыгӕттӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдоны куы нӕ ныффидар кӕнӕм ӕртӕккӕ сӕ фыдыуӕзӕгыл, сӕ хъӕутыл, уӕд ацӕуынц, алидзынц ӕндӕр бынӕттӕм. Разы дӕ? Ӕмӕ ныртӕккӕ хъӕуы дӕумӕ гӕсгӕ, цӕмӕй фӕсивӕд баззайой, уымӕн цы конд ӕрцыди ӕмӕ ма цы бакӕнын хъӕуы? Конд дзы Валерий кӕй загъта, уыдон ер архайынц спортивный комплексыл, культурӕйы куыст уже куыд размӕ рацыдыстӕм, афтӕ. Фӕлӕ дзы мӕнӕ куысты бынӕттӕ куы уаид, хотя бы иу гыццыл исты, адӕм уымӕй тыхсынц, фӕсивӕд дӕр тыхсынц уымӕй. Мӕ уый тыххӕй ацӕуынц Ӕмӕ фадат нӕй исты куыстуат байгом кӕнынӕн? Кӕд зокъоджын бынӕттӕ стут, уӕд исты консервгӕнӕн завод, кӕнӕ цӕхджынтӕгӕнӕн. Разы уаиккам, куы нын байгом кӕниккой ахӕм завод дӕр. Ӕмӕ хи чысыл куыстуат байгом кӕнын та зын у? Хъӕуы? Ис дзы хъӕуы мидӕг фылдӕр архайынц фосимӕ. Фосимӕ зӕххы куыст кӕнынц, фылдӕр стур фос дарынц бирӕтӕ, сӕ фылдӕр. Уымӕн ӕмӕ уымӕй цӕрынц. Хъӕуы тынг бирӕ фос ис ӕртӕккӕ стур фос. Стур дӕ дарынц, нӕ? Стур фос. Стурты кой скодтай ӕмӕ Дзерассӕйы ӕрмӕг ӕрхъуыдыгӕнгӕйӕ дӕр ӕнӕбафиппайгӕ нӕй, кӕддӕр уӕ хъӕуы уыди тыхджын колхоз. Ды дӕр ма ӕрыййӕфтаис, нӕ Лидия, ӕвӕццӕгӕн, хӕрзӕрыгонӕй, фӕлӕ уӕддӕр. Адӕм аивтой ӕви раздӕрау куыстуарзон сты? Йе рзӕгъӕм ӕртӕккӕ цавӕр куыстуат байгом кӕнын уӕ фӕндид? уӕ хъӕуы, ӕмӕ уый ӕрбангом кӕндзӕн хистӕрты дӕр, кӕстӕрты дӕр, ӕмӕ иууылдӕр раздӕр колхозы куыд куыстой, ныр дӕр афтӕ фӕллой кӕндзысты. Бӕргӕ раздӕр куыд уыди, хуыздӕр уыдаид, фӕлӕ ерын дӕр афтӕ куы уаид. Уыцы фермӕйы, уыцы цад, плодоносный цад дзӕбӕх уыдысты хъӕуы. Адӕм цыдысты, мӕнӕ Валерик йӕхӕдӕг куыста помидорӕй, алцыдӕр быдыры сагъта, адӕмы кусгӕ кодтой, куыст дӕр уыди. Мӕ фӕндыд бӕргӕ ӕртӕккӕ дӕр куы уаид, адӕмы куыст дӕр куы уыдаид, хъӕу дӕр размӕ хуыздӕр дӕр зӕгъӕм, ды рацыдаид. хъӕппӕрисджын адӕймаг дӕ, дӕ, уӕддӕр адӕймаг фӕхъуыды кӕны. Ер мӕнӕ ахӕм куыстуат куы байгом кӕниккам, уӕд хуыздӕр уаид. Дӕуӕн дӕ зӕрдӕйы цы и, цавӕр бӕллиц? Уӕ хъӕуон, уӕ хъӕуӕн. Хъӕуӕй Хуыйӕн цех. Цех хуыйджытӕ куы уаид, Уымӕн ӕмӕ уӕд уый дӕр сылгоймӕгтӕ дзӕбӕх. арӕхсынц, нӕ? Парикмахерскийтӕ куы уаид Шалылывынымӕ, чтоб районмӕ дӕр ма бацӕуӕм, ма бахъӕуа цӕуын сывӕллӕттӕ алчидӕр, сылгоймӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ кӕс-ма, Валери, Лидия кӕй ранымадта, уыдон хӕрз чысыл куыстуӕттӕ нӕ, хилдасӕны дӕсныйадӕн, хуыйджыты дӕсныйадӕн, уый иу гыццыл бӕстыхайы дӕр саразӕн ис. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр юридикон фарстатӕ хъыгдарынц. Ис нӕм, байгом ис сӕрылвынӕн бынат. Мӕнӕ ма абон Ӕмӕ кӕд фаг нӕу сылгоймӕгты дзухдӕр рӕсугъд уӕвын фӕнды? Ну, хорз уаид, хуыйӕн цех цы куы уаид, бӕргӕ. Ӕмӕ цӕуын ӕнтысы, ӕз дӕумӕй Ну, фӕрсын. ахӕм хъӕуы мидӕг ахӕм сӕрӕн адӕм, ӕвӕццӕгӕн, нӕма нӕй, цӕмӕй фӕрӕзтӕ, сӕрӕн та куыд? Сӕрӕнтӕ дзы ис, фӕлӕ фӕрӕзтӕ. Сӕ къух нӕ амоны. Сӕ къух нӕ амоны, хцайы фӕрӕзтӕ. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, уӕ цӕрджытӕй исчи архайы гранттӕ райсыныл, кӕнӕ амалхъомыл нымад ӕрцыди ӕмӕ йын федералон структурӕтӕ ӕххуыс кӕнынц? Тынг бирӕ программӕтӕ ис. Ӕртӕккӕ нӕ хъӕуы цӕрджытӕй тынг бирӕ программӕты хай исынц. Мӕнӕ ног азӕй фӕстӕмӕ, январы ацы мӕйы фӕстӕмӕ бирӕтӕ сӕ гӕххӕттӕ цӕттӕ кӕнынц сабисы уылты ӕмӕ нӕ ныфс и, ӕмӕ райсдзысты уыцы гранттӕ ӕмӕ дарддӕр кусдзысты. Фылдӕр цӕимӕ баст уыдзысты? Баст фосимӕ. Ерысӕм хо ӕрбацӕуынц мӕ сӕ фӕфӕрсынц, цӕимӕ уӕ фӕнды кусын, мӕ фылдӕр фосимӕ сӕ фӕнды кусын архайын. Афтӕмӕй та йӕ ды зӕгъыс, хуыйӕн цех хорз уаид. Хуыйӕн цех дӕр хорз уаид, уымӕн ӕмӕ бирӕ сылгоймӕгтӕ, кӕцытӕ ахуыр фесты хуыйӕн, хуыйджытыл, ӕмӕ сын куыст нӕй. Ӕмӕ сын кӕд, мыййаг, исты бацамонын хъӕуы, куыд хуыздӕр ӕмӕ ӕнцондӕр байгом кӕнӕн ис, ахӕм гыццыл куыстуат, уӕхи фаг куыд кӕнат? Абон мӕм ӕрбацыдис иу сылгоймаг. Уый йӕ хӕдзары хуыйы мӕнӕ хуыссӕны цъӕртты. Ӕмӕ мӕм ахӕм фарстимӕ ӕрбацыдис, бынат ма мын скӕ, мӕ ӕз байгом кӕнон уыцы цех. Архайдзӕн ныртӕккӕ уыцы хъуыддагыл, уыцы фарстайыл, цӕмӕй йын ссарон ӕз бынат, мӕ байгом кӕна цех, мӕ уым уже уыдзӕнис куысты бынӕттӕ дӕр ӕртӕ, цыппар, фондзы июнг. Ӕмӕ уый дӕр хорз у, нӕ? Тынг хорз. Хъӕуы мидӕг капек уӕлдай никуы вӕййы, нӕ? Фӕлӕ фылдӕр уӕддӕр адӕм архайынц фосӕй, фосимӕ. Фылдӕр фӕсивӕд дӕр. Фӕсивӕд дӕр. Дарынц дуцгӕ хъомтӕ, дарынц баст стур фостӕ, ӕмӕ уыдонӕй архайынц. Уымӕй уӕлдай сӕм цымыдисаг ницы кӕсы. Йе зӕгъӕм, наукӕмӕ фӕндаг, культурӕйы фӕндагыл ацӕуын, мӕ дидинджытӕ садзын. Рӕсугъд бынӕтты уӕм и, уӕ зӕхх дӕр бӕркадджын у. Бӕркадджын у. Мӕнӕ нӕм фарон сӕрды уыди конкурс хуыздӕр цӕхӕрадон кӕмӕн и. Ӕмӕ раст зӕгъгӕ, мӕнӕ куы фӕзӕгъынц, сӕ цӕхӕрадӕттӕ нал кусынц, сӕ ныууагътой сӕ. Комисси куы рацыдис, куы разылдис, уӕд дисы ныххаудтысты. Уымӕн мӕ нӕм районӕй дӕр уыди комиссийы куыдтӕй. Мӕ дисы ныххаудтысты, ахӕм цӕхӕрадӕттӕ сын уыди, ахӕм рӕсугъд, сыгъдӕг, аив алцыдӕр сын дзы задис. Ома адӕм кусын мондаг сты, фӕлӕ сын уавӕртӕ нӕй. Адӕм кусын мондаг сты, кусгӕ дӕр кӕнынц. Еры бирӕтӕн сӕ зӕххытӕ мӕ уыдоны куыст кӕнынц, тауынц. Иу цалдӕр адӕймагмӕ дзы ис, сарӕзтой стур фосы скъӕттӕ дӕр, тынг зӕрдиагӕй архайынц. Ис нӕм ӕхсыр чи дӕтты, ахӕм дӕр скъӕттӕ дӕр, фермӕтӕ дӕр, уыдон дӕр. Ӕхсыры куыст кӕнынц, ласынц сӕ, мӕнӕ молоко Осетия кӕй хонынц, уырдӕм сдават кӕнынц. Хорз амӕлттӕ кӕнынц. Валерий, ныр дӕумӕ хицӕн фарста. Афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ ӕртӕ азы дӕр нӕ цӕуы, хъӕуыхицауӕй кусын куы райдыдтай, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Цавӕр зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлыс? Фыццаджыдӕр дын ног куыст у. Нӕ? Ног. Раздӕр йемӕ зонгӕ нӕ уыдтӕ. Нӕ уыд. Ну, ӕз уарзын ацы куыст. Ӕмӕ мын арӕх мӕ фарст раттынц, зын дын нӕу ам кусын, зын мын нӕу. Мӕ алыварс тынг хорз адӕм и. Ӕмӕ ма ӕрдӕбон куыд загътон, райдыдтам, куы райдыдтон кусын, мӕнӕ Жаннӕ дӕр загъта, зиутӕ-иу скодтам, зиутӕ. Разылдтӕн-иу адӕмыл, мӕ-иу ӕрӕмбырд сты, иумӕ ӕфснайгӕ, иумӕ архайгӕ. Зын мын дзыртӕккӕ уый у, ӕмӕ хъӕу хъуаг кӕны дон. Уыцы доны хӕтӕлтӕ ӕртӕккӕ мын дзы ӕндӕр зын, иннӕ зындзинӕдтӕ ӕнцондӕр айсӕн сты мӕ аразӕн сты, фӕлӕ дон сӕйрагдӕр у. Уымӕн ӕмӕ сӕрдыгон хъӕуырдӕгмӕ дон нӕ вӕййы. Доны хӕтӕлтӕ афтӕ нал бӕззынц. Иу ран сӕ бампъузӕм, цалдӕр ран стонынц. Хӕусы зындзинад цы ис хъӕуы. Уый, куыд ма йӕ загътон, сывӕрдтам уыцы фарста нӕ, нӕ республикӕйы йӕ цӕрӕнбон бирӕ уавӕрӕй спайда кӕнынмӕ абон йӕ гуырӕн бон у ме нӕ хъӕуы номӕй йыл арфӕ кӕнӕм. Рывӕрдтам ӕй йӕ цуры уыцы хъуагдзинад ӕмӕ нын, куыд ӕй загътон, ныридӕгӕн нӕ къухты проект экспертизӕимӕ. Араздзысты нын ӕй иннӕ аз. Цас уын сыстдзӕн? Куыд? Цас сыстдзысты куыстытӕ? Цасы аргъ сты? О. 100 милуанӕй фылдӕр? 100 миллионы юнг. Зынаргъ проект у. Уымӕн ӕмӕ дарддӕр стут. Зынгӕ. Жанна, дӕу дӕр афӕрсон, ды фӕсивӕдимӕ уӕддӕр арӕхдӕр ӕмбӕлыс ӕмӕ се стырдӕр мӕт та уыдонӕн цы у? Ирон ӕз куыд зӕгъон, ӕртӕккӕ фӕсивӕд кӕмдӕр мын зын бамбарӕн дӕр вӕййынц. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ацы ног технологитӕ, мӕнӕ ацы телефон, уыдон тынг ивынц сывӕллӕттӕн сӕ зонд. Куыддӕр сӕм хъавгӕйӕ хъӕуы дзурын дӕр, семӕ дӕр хъавгӕйӕ архайын хъӕуы куыддӕр. Фӕлӕ уӕддӕр, куыд зӕгъон, Уӕддӕр нӕ фӕныхӕстӕ кӕнут ӕмӕ цӕмӕ бӕллынц? Нӕ мӕ бауырндзӕн ӕмӕ фӕсивӕды нӕ фӕнды хъӕутӕй горӕтмӕ ацӕуын. Цӕй аххосӕй кӕнынц уыдон? Ӕз зӕгъдзынӕн уыцы фарстайӕн афтӕ. Мӕнӕ бирӕтӕ лӕппутӕ чи кусыдте, уыдон куы рбацӕуынц, мӕ арӕх фембӕлӕм. Ис мын хъӕппӕрисаг къорд фӕсивӕдӕй дӕр. Ӕмӕ мын арӕх фӕзӕгъынц, нал дам нӕ фӕфӕнды нӕ хъӕуӕй ацӕуын. Бирӕ лӕппутӕ фӕзӕгъынц, цӕуыннӕ, уымӕн мӕ уарзынц сӕ райгуырӕн хъӕу, сӕ райгуырӕн бӕстӕ. Иу хъуыддаг куысты бынӕттӕ нӕй хъӕуы. Ӕмӕ уавӕртӕ у. Уый хъыгагӕн, ӕндӕр хъӕуы тынг хорз фӕсивӕд нӕм и. Иу хатт ма йӕ зӕгъон, может, куыд фӕзӕгъынц, ппӕлӕг-ппӕлӕт Хуыцауӕй, Хуыцауӕн дӕр бузныг, ахӕм фӕсивӕд нӕм кӕй, фӕлӕ нӕм тынг хорз фӕсивӕд и, тынг уарзон фӕсивӕд. Ирын нӕм бирӕтӕ спортӕй дӕр архайынц. Ӕмӕ хӕрзрӕджы мӕнӕ Гасситы Азӕмӕт, кӕцы къласы, ӕвдӕм къласы фыццаг бынат райста ахӕм республикӕйы, тынг бирӕ цӕуынц Кӕрдзынмӕ, Елхотмӕ спортӕй чи архайы, уыдон. Мӕнӕн уый тыххӕн дӕр ныфс ис, араздзысты нын иннӕ аз спортивон галуан дӕр. Мӕ сӕ сӕм дӕр нал хъӕудзӕн. Ӕмӕ ӕз дӕр афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ ӕвзӕр сты, фӕлӕ сывӕллон ӕмӕ фӕсивӕд афтӕ сты, ӕмӕ сӕ алцыдӕр бафӕлварын фӕнды. Спорты дӕр, культурӕйы дӕр, аивады дӕр. Ӕмӕ сын хъӕуы уыцы фадӕттӕ куы нӕ уой, уӕд сӕхи иннӕ рӕттӕм ӕлвасдзысты. Ӕмӕ, Лидия, дӕу дӕр мӕ бафӕрсын фӕнды, ды дӕр цалдӕр фӕлтӕры баййӕфтай хъӕуы. Дӕумӕ гӕсгӕ, Ерманы Валерий загъта, риссаг фарстатӕ, кусдзыстӕм сыл. Фӕлӕ ма цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй хъӕуы баззайой се ппӕт дӕр? Уымӕн ӕмӕ фӕсивӕд куы фӕиппӕрд уой, куы ацӕуой, уӕд хъӕу сӕфгӕ кӕны. Ну, афтӕ дӕр нӕ зӕгъдзынӕн, что нӕ молодежь афтӕ искӕдӕм цӕуынмӕ тынг ед кӕнынц, зӕгъгӕ, желание. Бирӕ молодежьтӕ, нӕ молодежь тынг дзӕбӕх. Кӕрӕдзимӕ ххуыс кӕнынц, кӕрӕдзимӕ дзӕбӕх мбаргӕ, дзӕбӕх молодежь ис нӕ хъӕуы. Ӕмӕ фылдӕр куыст главный. Уӕддӕр та куыст. Куыст хъуамӕ уа нӕ молодежы, нӕ куыстӕй. Куыст куы уыдаид, уӕд нӕ хъӕуӕй чи ацӕуа, уый мӕ нӕ зонын. Нӕ хъӕуы ис тынг ӕгъдау, хистӕртӕ, ӕгъдауджын бирӕ хистӕртӕ, кӕмӕй райса примерно кӕстӕртӕ, дзӕбӕх кӕстӕртӕ дӕр бирӕ. Мӕ ӕз уымӕй мӕхи хъал мӕхи дарын. Ӕмӕ уӕм кӕсын рӕсугъд хъӕу. Мӕнӕн дӕр ӕхсызгон у, уӕ фӕсивӕды кой куы кӕнат, уӕд уӕ цӕстӕ цӕхӕр калынц. Ӕмӕ иугӕр ахӕм фидар бастдзинад ис алы фӕлтӕрты хсӕн, иугӕр фараст адӕмыхатты тынг лымӕнӕй цӕрынц, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уӕ хъӕуӕн ӕвзӕрӕй тас нӕу. Уӕ фидӕн ис рӕсугъд ӕрыгон къухты, ӕмӕ уым цы фӕндтӕ ис, уыдон ӕрыгӕтты руаджы ӕмӕ хистӕрты зонды руаджы размӕ цӕуӕнт ӕмӕ уӕ къухы бафтӕнт. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ уӕ хъуыдытӕ кӕй раргом кодтат, уый тыххӕй. Бузныг. Ныр та уал рекламӕ. Аланийыл куы саргъуыдтой, уый 1100 азы бонмӕ нӕ бӕстӕйы, уӕлдайдӕр та Цӕгат Ирыстоны, арӕзт цӕудзысты егъау мадзӕлттӕ. Ацы историон цау сбӕрӕг кӕныны тыххӕй уынаффӕ бафыста Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ уыдзысты 2000 дыккӕгӕм азы. Уазджытӕ ссӕудзысты дунейы алы бӕстӕтӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы иннӕ регионтӕй, се хсӕн ахуыргӕндтӕ, спортсментӕ, аивады кусджытӕ. Мах та абон ныхас кӕндзыстӕм уыцы мадзалмӕ йе вӕрӕн йӕ рӕсугъд ӕвӕрӕн чи бахӕсса, уыдонӕй сӕ иуимӕ. Абоны уазӕгуаты ис рауагъдад Иры сӕйраг редактор Тъехты Тамерлан. Алы бон ӕгас нӕ цу, Тамерлан. Изӕр хорз. Куыд ӕй зонын, уӕвгӕ дӕуӕн дӕр сусӕг нӕу, мӕ не ппӕт дӕр кастыстӕм, зонӕм, хъуыстам. Фидӕны азы Цӕгат Ирыстоны бирӕ егъау мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн. Уыимӕ алыхуызӕттӕ, куыд спортивон ерыстӕ, культурон, зонадон, фольклорон, этнографион, алыхуызӕттӕ. Ӕмӕ уыцы бӕрӕгбонмӕ сымах дӕр уӕ рӕсугъд иллюстрацигонд ӕвӕрӕн бахастат, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй. Ӕнӕмӕнгӕй афтӕ у, рауагъдад Ирыл цӕуы 100 азӕй гыццыл къаддӕр, ӕмӕ уыцы 100 азӕй гыццыл къаддӕры дӕргъы кодта рухсадон куыстӕ, афтӕ зӕгъӕн ис. Уыцы куыст кӕны абон дӕр, уадзӕм бирӕ алыхуызон чингуытӕ, уадзӕм классикты чингуытӕ дӕр, ирон литературӕйы классикты, уадзӕм уырыссаг литературӕйы. Фӕлӕ мӕнӕ гъер фарон цы проект райдыдтам, Аланская библиотека, Алайнаг библиотека, зӕгъгӕ, уый та мах ӕххӕст кӕндзыстӕм, мӕнӕ цы азмӕ загътай, 2012 дыккӕгӕм азы онг. Ӕмӕ уал дзы ныридӕгӕн дӕр цалдӕр чиныджы рацыдис, ацы аз дӕр цалдӕр чиныджы рацӕудзӕнис уыцы проекты фӕлгӕты. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр зӕгъӕн ис, уый у аккаг фӕзынд, уый у стыр фӕзынд, уый у ахсджиаг фӕзынд нӕ культурӕйы. Ӕдӕппӕтӕй уыдзысты ӕфтӕс чиныджы, нӕ кӕд нӕ рӕдийын Ӕфтӕсӕй. Ныртӕккӕ уал цал рауагътат? Ныртӕккӕ уал мӕнӕ рухс федтой, фарон рухс федтой авд чиныджы. Авд. Фыццаджыдӕр дзы фӕнысан кӕндзынӕн мӕнӕ Чырыстон цард, зӕгъгӕ, ахӕм журнал цыдис. Мӕнӕ революцийы размӕ Уыцы журналӕн стыр ахадындзинад уыди, кӕд ӕдӕппӕтӕй там фондз-ӕхсӕз азы йеддӕмӕ дӕр рухс нӕ федта, уӕддӕр байгом кодта ног нӕмттӕ уыцы рӕстӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, динимӕ баст ӕрмӕджытӕ дӕр дзы мыхуыргонд цыди, фӕлӕ дзы литературӕйы ӕрдӕм здӕхт дӕр уыди. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы тынг ӕнгом баст уыдысты, Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Емӕ байгом кодта ног нӕмттӕ, уыдоны хсӕн, зӕгъӕм, Гӕдиат Секъа, уыдоны хсӕн, зӕгъӕм, Косойты Арсен, Хъороты Дауыт, ома ахӕм нӕмттӕ нӕ литературӕйы классиктӕ чи сси, уыдон. Ӕмӕ уыцы журналӕн уал рауагътам иу азы репринт, 1911 азы цы номыртӕ рацыдис. Уыдон. Уый иу проект кӕй. Ӕрдӕбон цы нӕмттӕ загътай, уыдонмӕ ма ӕвӕццӕгӕн бафтаудзынӕн, фӕлӕ гыццыл фӕстӕдӕр куыстой уыдон дӕр дин ӕмӕ ахуырады райрӕзтыл. Байаты Гаппо, Колыты Аксо. Уӕд ныртӕккӕ та чи баххуыс кодта рауагъдадӕн, цӕмӕй ног чингуытӕ ног хуызы рацӕуой? Ӕххуысгӕнджытӕ дӕр уын куыннӕ уыдаид? Ома ацы проект, нӕ ацы проект, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Алайнаг библиотекӕ. Проект Алайнаг библиотекӕ ӕххӕстгонд цӕуы фыццаджыдӕр федералон программӕмӕ гӕсгӕ, дыккаджы та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, республикӕйы разамынд ӕмӕ бӕлвырдӕй мыхуыры хъуыддӕгты комитет. Уыдон уыдысты рауагъдад Иры ххуысгӕнджытӕ ӕмӕ рауагъдад Ирмӕ йӕ хъус чи дары ӕмӕ рауагъдад Ирӕн разамынд чи дӕтты, мӕнӕ ацы хабар дӕр, уыдон. Цыма мӕм кӕсы цымыдисаг, иугӕр алыхуызон мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзысты ныртӕккӕ, уӕд ивгъуыд царды дӕр уӕвгӕ 1100 азмӕ цал алыхуызон мадзалы уыди, уыимӕ динимӕ баст, уымӕн ӕмӕ уӕд ӕхсӕнады цард ууыл баст уыди, нӕ? Ӕмӕ цыфӕнды ахуыргонд дӕр бар-ӕнӕбары баст уыди динимӕ. Ныртӕккӕ та уыцы хъуыддаг дӕумӕ гӕсгӕ куыд у? Раздӕрау ӕнгом баст у ахуырад, наукӕ, динимӕ, дин ӕви, ӕви сӕ цы иу кӕны? Цард, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕртӕккӕ ӕндӕрхуызон у, бынтон ӕндӕрхуызон. Ӕмӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕнгом баст сты, кӕй ранымадтай, уыцы ӕртӕ къабазы, фӕлӕ сӕм цыдӕр бастдзинад уӕддӕр ис ӕнӕмӕнгӕй. Уымӕн ӕмӕ цы ӕртӕ къабазы кой скодтай, уыдон иууылдӕр архайынц адӕймаджы миддунейы хъӕздыг кӕныныл. Мӕнӕ духовное здоровье кӕй хонынц уырыссагау, ӕртӕ дӕр ууыл архайынц. Ӕмӕ арӕх, ӕвӕццӕгӕн, иу дӕр бавӕййынц, уымӕн ӕмӕ иумӕйаг проекттӕ фӕаразынц, зӕгъӕм, аргъуаны ӕмӕ, зӕгъӕм, цыдӕр ахуырадон уагдон, наукон кусджытӕ дӕр уӕдӕ иртасынц уыцы дуджы фӕзилӕнтӕ, уыцы дуджы цард. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы ахуыргонд, мӕ мӕнӕ ацы автортӕ, мӕ мӕнӕ зӕгъӕм, ацы чингуыты автортӕ, мӕ ацы чиныгаразджытӕ, уыдон кӕмдӕр цыдӕр хъуыддаджы, дины кусӕджы нысаниуӕг дӕр сӕхимӕ исынц ӕмӕ уый рол дӕр ӕххӕст кӕнынц. Стӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъӕн дӕр ис, Ермана кӕй ранымадтам, уыдон кӕд алы къабазы кусджытӕ сты, уӕддӕр сӕ нысаниуӕг уыди иу рухстауӕн. Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Рухстауӕн. Ныр сымах цы чингуытӕ рауагътат, афтӕ уыдзысты нырма уал авд, ӕмӕ ныртӕккӕ кӕй рауагътат, уыдон, кӕддӕр раст бамбӕрстон, уыд баст сты чырыстон цардимӕ, журналимӕ. Иннӕтӕ та... Фыццаг у, мӕнӕ дзы иу чиныгы кой скодтон. Иннӕтӕ та Иннӕтӕй ма цы зӕгъӕм, мӕнӕ ма дзы ис ахӕм чиныг «Моздокская икона Божьей Матери», зӕгъгӕ. Хицӕн чиныг уыдзӕн? Уый дӕр хицӕн чиныг у, уый дӕр рацыдис, уый дӕр мӕнӕ раджы ма фарон рацыдис. Уый та сарӕзта Артемий Пономаренко, зӕгъгӕ, чиныгаразӕг. Ӕмӕ уым та ныхас цӕуы мӕнӕ уыцы зындгонд Иверская икона Божьей Матери кӕнӕ Мӕздӕггаг дзуар, зӕгъгӕ, уыцы дзуаримӕ баст ӕрмӕджытӕ уым та. Ӕмӕ ам дӕр ис стыр истори, куыд ӕй зонӕм, ну, чидӕр ӕй зоны, чидӕр ӕй ӕвӕццӕн нӕ зоны, фӕлӕ стыр ахӕм истори ис ацы хъуыддагӕн. Тынг стыр диссӕгтӕн ӕвдисӕн ӕмӕ ацы чиныг дӕр уымӕ гӕсгӕ ӕрмӕст дины кусджытӕн кӕнӕ ӕрмӕст специалисттӕн цымыдисаг нӕ уыдзӕн, фӕлӕ уӕрӕх чиныгкӕсӕгӕн дӕр. Дзы мӕнӕ, зӕгъӕм, мӕхӕдӕг дӕр мӕхицӕн тынг бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ. Герман гыццыл мӕ фарста айста, ёй фӕрсинаг дӕ уыдтӕн. Ды уӕддӕр ӕппӕт ӕфтӕс чиныджы цы мыхуыргонд ӕрцӕудзӕн, уый зоныс. Дӕхи зӕрдӕмӕ дзы кӕцы хай цӕуы тынгдӕр? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нырма цӕуы ма мах дӕр се ппӕт нӕма федтам. Сӕ тематикӕмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ сӕ тематикӕмӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕрӕг у, пълан фидаргонд у. Ӕмӕ дзы мӕнӕ кӕй фӕнысан кодтон, уыдон дзы сты мӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг, ноджы ма дзы мӕ зӕрдӕмӕ ӕнӕмӕнг хӕстӕг у мӕнӕ, зӕгъӕм, Бзарты Русланы чиныг уый дӕр рацыдис Аланийы, Ирыстоны Аланийы истори. Уый ӕмӕ ма йын ис историон атлас дӕр, ӕмӕ республикӕйы историон атлас, Ирыстон-Аланийы историон атлас. Уый дӕр цымыдисаг рауагъд. Кӕннод ма уыдзӕнис мӕнӕ ацы азы планы чи, уыдонӕй дӕр къорд чиныджы, зӕгъӕм, мӕнӕ Гоститы Ларисӕйы чиныг «Просветители Осетии Ирыстон рухстауджытӕ», уый дӕр уыдзӕн тынг цымыдисаг рауагъд. Уый ацы аз рацӕудзӕн? Уый та ацы аз рацӕудзӕн. Ӕмӕ уыдон сты мӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг, ноджыдӕр ма цы, ӕз мӕхӕдӕг ома филолог дӕн, ӕмӕ мын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕстӕг у мӕ зӕрдӕмӕ литературӕмӕ, мӕ гӕсгӕ цымыдисаг кӕсы мӕнӕ духовная поэзия, зӕгъгӕ дзы кӕй рауадзынмӕ хъавӕм, уым та уыдзӕн нӕ фысджыты дины хабӕрттимӕ баст цы уацмыстӕй уыдон ӕмбырдгонд. Уый та аразы Мамыкъаты Хъазбег аразы уыцы чиныг та махӕн нӕхи кусӕг, нӕхи редактор. Ӕмӕ уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уыдзӕн цымыдисаг чиныг. Иуӕй нӕм бирӕ нӕй, ӕвӕццӕгӕн, уыцы темӕйыл фыст уацмыстӕ, фӕлӕ иннӕмӕй та, куыд ӕвиппайты нӕм куыд кӕсы, ахӕм гыццыл дӕр не сты. Ис Къостамӕ ахӕм уацмыстӕ, ис нӕ иннӕ фысджытӕм. Емӕ бӕрӕг уыдзӕн бӕлвырдӕй кӕмӕ ӕмӕ дзы кӕй бакӕндзыстӕм ӕмӕ дзы цы рауайдзӕн, Нырма уал ӕмбырд кӕнут уый дӕр бӕрӕг уыдзӕн хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Нырма уал ӕрмӕджытӕ ӕмбырд Ӕрмӕджытӕ ӕмбырдгонд цӕуынц. Ӕмӕ кӕс-ма, Тамерлан, ды дӕр ӕвӕццӕгӕн мемӕ сразы уыдзынӕ, цыфӕнды зонадон чиныг куы уа, цыфӕнды зонадон литературӕ, уӕддӕр ӕй къухӕй къухмӕ райсгӕйӕ фӕнды исты ӕвдисӕнтӕ фенын. Ома къамтӕ, нывӕфтыдтӕ, къухӕй конд нывтӕ. Уыдзӕн дзы исты иллюстрацитӕ? Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Ис дзы иллюстрацитимӕ дӕр Уыдзӕн дзы алыхуызон нывтимӕ чингуытӕ дӕр ис ӕмӕ уыдзӕни. Мӕнӕ зӕгъӕм, рацӕудзӕнис ацы аз Бзарты Руслан арӕзт «Средневековая одежда христианской Алании», зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый уыдзӕн цымыдисаг, мӕнӕ ды цы хъуыддаджы зӕгъыс. Уыцы хъуыддаджы, уыцы фӕзилӕны герма дзы ис ӕнӕуи дӕр. Мӕнӕ зӕгъӕм, «Православная Алания в верховьях Кубани», зӕгъгӕ, ахӕм альбом хъуамӕ уа, ӕмӕ уым дӕр уый дӕр у ахӕм хуызы арӕзт нывтимӕ, хуызиститимӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ уыцы нывтӕ фылдӕр архивон сты ӕви нырыккон нывгӕнджытӕ цы скодтой? Уыцы нывтӕ сты архивтӕй ӕмбырдгонд. Ис ахӕм адӕм дӕр нӕм ис, зӕгъӕм, республикӕйы бирӕ рӕстӕг иу кӕнӕ иннӕ темӕйыл чи ӕмбырд кӕны. Ӕмӕ уыимӕ ацы темӕйыл дӕр, динимӕ баст темӕйыл дӕр, кӕм открыткӕтӕ, кӕм къамтӕ, кӕм нывтӕ, ӕмӕ уыцы авторты дӕр ӕмӕ уыцы аразджыты дӕр агурӕм, ӕмӕ уыдоны куыстытӕй дӕр кӕйдӕр куыстытӕ фендзысты рухс мӕнӕ ацы проекты фӕлгӕты. Тамерлан, ды дӕхӕдӕг дӕр бирӕ азты кодтай уацхӕссӕджы куыст ӕмӕ куыд алывӕрсыг у уацхӕссӕджы куыст, уый дӕуӕй хуыздӕр ничи зоны. Уымӕ гӕсгӕ афӕрсдзынӕн, дин ӕмӕ ӕхсӕнад кӕрӕдзимӕ кӕдфӕнды дӕр афтӕ ӕнгом баст уыдысты ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сты ӕнӕфӕхицӕнгӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ дӕ хъуыдытӕ мӕ базонын фӕнды, йӕ рӕстӕджы Аланийыл куы саргъуыдтой, уӕд уый куыд фӕзындис уыцы рагон паддзахады рӕзтыл, дарддӕры фӕндагыл? Ам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕр дзуапп раттид историк Фӕлӕ мӕ дӕ хъуыды базонын фӕнды. Къабазы специалист. Фӕлӕ ӕз дӕр зӕгъдзынӕн, мӕ хъуыды кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕз дӕр ацы темӕйыл кӕмдӕр литературӕимӕ баст дӕр у ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дӕр зон ацы темӕ иртӕстон цыдӕртӕ. Уӕлдайдӕр мӕн ацы проект аразын куы райдыдтам, уӕддӕр ӕм кастӕн, уӕддӕр дзы цыдӕр хабӕрттӕ мӕхицӕн бӕлвырд кодтон. Ӕмӕ цы зӕгъӕн ис, ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй фӕзындис хорзырдӕм. Хорзырдӕм уӕд уӕды паддзахады рӕзтыл. мӕнӕ ацы аргъуыды хъуыддаг. Уымӕн ӕмӕ ацы аргъуыды руаджы ӕвӕццӕгӕн бирӕтӕм фӕцизӕй куыд ӕмбарын, афтӕмӕй, зӕгъӕм, дины скъолаты ахуыр кӕныны гӕнӕн дӕр, зӕгъӕм. Ӕмӕ ӕрмӕст уый йӕхӕдӕг у стыр хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ Херосы дуджы ахуыргӕнӕн фадӕттӕ бирӕ нӕ уыдис адӕмӕн, ӕмӕ дзы Кӕд уыцы аргъуыды руаджы цалдӕр ахуыргонд адӕймаджы, зӕгъӕм, фӕзындис Ирыстоны, уӕд уый йӕхӕдӕг дӕр стыр хъуыддаг у. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕз ахӕм хатдзӕг скодтон мӕхицӕн. Ныры дуджы та? Уӕддӕр граждайнаг ӕхсӕнады стӕм ӕви дины? Ныры дуджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр ӕвӕццӕгӕн граждайнаг ӕхсӕнады стӕм, фӕлӕ уый ууыл нӕ дзуры ӕмӕ динӕй дард стӕм. Дин иу кӕнӕ иннӕ хуызы уӕддӕр нӕ царды ис, дин иу кӕнӕ иннӕ хуызы нӕ кӕны ӕнгом, стӕй, хъыгагӕн, кӕрӕдзийӕ дӕр нӕ иппӕрд кӕны, ахӕм хабар дӕр и, фӕлӕ уӕддӕр сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ иу дин дӕр ӕмӕ иннӕ дин дӕр, алкӕцы дин дӕр уӕддӕр кусы адӕм иудзинадыл. Адӕмондзинад. Ахӕм фарста мӕм ис. Ӕрдӕбон нӕ ныхасы райдиан загътам, ома ацы мадзӕлтты фӕлгӕты бирӕ алыхуызон цымыдисаг равдыстытӕ, фембӕлдтӕ, лекцитӕ, спектакльтӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн. Зӕгъӕм, ды дӕхӕдӕг цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс, цы фенын дӕ фӕнддзӕн? Мӕн мӕхи фӕнды, цы фыццаджыдӕр иугӕр ӕртӕккӕ мӕ цардмӕ мӕ куыст чиныгимӕ баст сты, уӕд мӕ фыццаджыдӕр фӕнды, цӕмӕй куыд гӕнӕн и, афтӕ фылдӕр литературӕ, фылдӕр чингуытӕ рухс феной ацы азты. Уыимӕ ӕрмӕст мах рауагъдады проект нӕ, фӕлӕ уадзмӕ ма ноджыдӕр истытӕ уа ацы темӕимӕ баст. Зӕгъӕм, цыдӕр альбомтӕ, зӕгъӕм, чи зоны, мӕнӕ архивтӕ, кӕнӕ музейтӕ, кӕнӕ библиотекӕтӕ сӕхӕдӕг цыдӕртӕ бамбырд кӕндзысты ӕмӕ уыдон дӕр рауадздзысты. Фыццаджыдӕр ма уыцы хъуыддаг цымыдис кӕны. Уый иу. Иннӕмӕй та, иннӕмӕй та ӕнӕмӕнгӕй цыдӕр цавӕрдӕр цымыдисаг равдыстытӕ. Ныфс мӕ ис уымӕй, ӕмӕ зӕгъӕм, нӕ музейтӕм, чи зоны, ӕндӕр кӕцыдӕр рӕттӕй дӕр цыдӕр равдыстытӕ ӕрласдзысты. Уӕдӕ нӕхи фондты дӕр уыйбӕрц диссӕгтӕ ис ӕмӕ сын се рдӕджы рдӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мах нӕ зонӕм. Ӕмӕ уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, уыдон раргом кӕнын. Ӕз дӕр разы дӕн демӕ. Мӕнӕ программӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ куы ркастӕн, цытӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн, уӕд дзы алайнаг дин, ӕрдзы рӕсугъддзинӕдтӕ уыцы рӕстӕджы рагон документалон кинонывтӕ, спектакльтӕ, ӕппӕтдунеон равдыстытӕ ӕмӕ турниртӕ тынг бирӕ, тынг бирӕ цыдӕр цымыдисаг уыдзӕн. Фӕлӕ цӕмӕй нӕ ныхас дарддӕр ахӕццӕ кӕнӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ цы цыбыр ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ бакӕсӕм, стӕй та нӕ ныхас дарддӕр кӕндзыстӕм. 1100 азы размӕ Алани райста чырыстон дин. Историкты хъуыдымӕ гӕсгӕ, уыцы цау алантӕн фадат радта бирӕ лыггӕнинаг фарстыты ахицӕн кӕнынӕн, стӕй хорзырдӕм сахадыдта иннӕ паддзахадтимӕ бастдзинадыл. Ӕмӕ кӕд чырыстон дин нӕ фыдӕлты хсӕн бынтон не рфидар, уӕддӕр семӕ ӕмцыд, ӕмрӕзт кодта. Стыр историон цауы бӕрӕгбонмӕ рауагъдад Ир бакуыста проект Алайнаг библиотекӕйыл. Уыцы проекты фӕлгӕты сног кодтой Аланийы аргъуыдимӕ баст ӕрмӕджытӕ. Бирӕтӕ дзы къорд азты бӕрӕггонд нӕ уыдысты, иуӕй-иутӕ та сӕфтыл нымад уыдысты. Дзырдӕн зӕгъӕм, 1911 азӕй 1916 азмӕ мыхуыры цыд газет Алайнаг цард ӕййӕфта зындзинӕдтӕ, ӕхцайӕ алкӕд не ххӕссыд. Фӕлӕ дзы цы уацтӕ ныммыхуыр кодтой, уыдон ирон адӕмӕн ӕмӕ чырыстон динӕн разындысты дунейы хӕзнатӕй зынаргъдӕр. Ӕрдӕбон Дзерассӕ куыд загъта, афтӕ чингуытӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ ссардтат раздӕр сӕфтыл нымад чи уыди, ахӕм ӕрмӕджытӕ. Чи уӕм фӕкаст уымӕй? Ис ахӕм ӕрмӕджытӕ дӕр ӕнӕмӕнгӕй кӕнӕ сӕфтыл нымад сты, кӕнӕ стӕм хатт ӕмбӕлдысты, кӕнӕ бирӕ-бирӕ азты дӕргъы рухс нал федтой. Ӕмӕ ахӕм ӕрмӕг дӕр и, фыццаджыдӕр, мӕнӕ зӕгъӕм, ацы темӕйыл сӕйрагдӕр цы у, мӕнӕ ацы аз рауадздзыстӕм ӕртӕ документты ӕмбырдгонды, ӕртӕ ӕмбырдгонды. Мӕнӕ ацы проекты ӕртӕ том уыдзӕнис хицӕн ӕмбырдгӕндтӕ. Уыдон бацӕттӕ кодтой, цӕттӕ сӕ кӕнынц ныр дӕр ма архивон службӕ ӕмӕ историмӕ археологийы институт. Цӕимӕ баст гӕххӕттытӕ сты? Ӕмӕ уыцы гӕххӕттытӕ мӕнӕ ды куыд зӕгъыс, уыцы фӕзилӕнимӕ, уыцы къабазимӕ баст сты. Дин райсыны ӕгъдау куыд цыдис, цы фӕзилӕнтӕ дзы уыдис, чи хъыгдардта уыцы хъуыддаг, йӕ фарс чи хӕцыдис, мӕ мӕнӕ раздӕр цӕуыл ныхас кодтам, уый цы ахъаз фӕци уӕвгӕ уыцы дин райсыны хъуыддаг Ирыстонӕн, Аланийӕн, ӕппӕт уыцы хабӕрттимӕ стӕм хатт ӕмбӕлӕг документтӕ уыдзысты уыцы ӕмбырдгӕндты. Мӕ уыдон дӕр хӕстӕг рӕстӕг Хуыцауы фӕндӕй фендзысты нӕ дзыллӕ. Ӕрдӕбон раст загътай, йе рцытӕ ранымадтай, уыдон канд зонадон кусджытӕн цымыдисаг нӕ уыдзысты, фӕлӕ хуымӕтӕг адӕмӕн дӕр. Стӕ ма цӕуыл ахъуыды кодтон, Ерманы цы цӕттӕгӕнӕн куыст цӕуы, уый фӕлгӕты ма сног кӕндзысты бирӕ историон цыртдзӕвӕнтӕ. Ӕмӕ ныры онг, хъыгагӕн, кӕмдӕр рохуаты чи аззади, кӕнӕ къухтӕ кӕуыл не ххӕссыдысты, кӕнӕ мӕ хъуыддӕгтӕ кӕмӕ нӕ хӕццӕ кодтой, ӕхца кӕмӕн нӕ фаг кодта, уыдонмӕ ныр цӕстдард цӕудзӕн ӕмӕ нымад сты, мӕнмӕ гӕсгӕ, чи зоны, рӕдийын, фӕлӕ нымад сты канд дины цыртдзӕвӕнтыл нӕ, фӕлӕ нӕхи зӕххы, нӕхи адӕмы, нӕхи историйы цыртдзӕвӕнтӕ. Ӕмӕ кӕй сног уыдзысты, ногӕй та сӕ хуыз кӕй скалдзысты, уый мӕнмӕ тынг хорз ӕмӕ рӕсугъд хъуыддаг кӕсы. Ды дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цӕуылдӕр цин кӕныс. Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй мӕнӕн дӕр уый ӕхсызгон уыди уыцы хабар, уыцы цыртдзӕвӕнтӕ. Бындуронӕй цалцӕггонд кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, растдӕр та реставрацигонд кӕй цӕудзысты, уый. Уыимӕ ныфс дарын, мӕ зӕрдӕ дарын ууыл, ӕмӕ сӕ ӕцӕгдӕр аккаг специалисттӕ, уыцы хъуыддаджы аккаг специалисттӕ чи сты, уыдон кӕй реставраци кӕндзысты. Ам мӕнӕ ис йӕдты кой скӕнӕн дӕр, мӕсгуыты кой скӕнӕн дӕр. Мӕнӕ хӕхты, кӕмтты кӕмдӕр нӕм цы мӕсгуытӕ ис, ӕмӕ сӕ иуафон, зӕгъӕм, аразынмӕ февнӕлдтой иууылдӕр, ӕмӕ сӕ аразын хорз у, фӕлӕ сӕ аразын нӕ хъӕуы, реставраци кӕнын сӕ хъӕуы, раздӕр куыд уыдысты, ахӕм хуызы сӕ ӕвдисын хъӕуы ныр дӕр, ӕмӕ ахӕм хуызы реставратортӕ та стӕм сты. Емӕ мӕ зӕрдӕ дарын иуыл уыцы стӕм специалисттӕ, уыцы куыст кӕй кӕндзысты, мӕнӕ кӕй кой кӕнӕм, уыцы куыст. Иуыл мӕ зӕрдӕ дарын. Ӕз дӕр. Емӕ иугӕр рӕсугъд цыртдзӕвӕнты кой скодтам, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕбафиппайгӕ нӕй нӕ ныхасы кӕронбӕттӕн. Ирыстоны сыгъдӕг рухс бынӕттӕ тынг бирӕ ис, ӕмӕ адӕм кувынмӕ кӕдӕм цыдысты, уӕлдай нӕу аргъуан уа кӕнӕ кувӕн бынат, дзуары бынмӕ цӕуӕм, табу сын уӕд, уӕддӕр сты сыгъдӕг ӕмӕ адӕм сӕ цин, сӕ маст, сӕ хъыг кӕдӕм хастой, табу кӕнынмӕ кӕдӕм цыдысты. Ӕмӕ иугӕр уыцы сыгъдӕг бынӕттӕ сног уыдзысты, уӕд та, ӕвӕццӕгӕн, адӕм фылдӕр цӕудзысты ӕмӕ нӕ Хуыцауы хорзӕх фылдӕр уыдзӕн. Иумӕйагӕй нӕ зӕрдӕ ууыл дардзыстӕм. Ӕнӕмӕнгӕй афтӕ уыдзӕни. Удӕй сыгъдӕг ком ӕмӕ удӕй сыгъдӕг уӕвынмӕ куы тырнӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фидӕн дӕр уыдзӕн райдзаст ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр рухс фидӕнмӕ тырнынхъом уыдзысты. Бузныг. Ахӕм рӕсугъд ныхӕстыл, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ныхас фӕуыдзыстӕм. Айзӕр ныхас кодта мӕнмӕ гӕсгӕ цымыдисаг фарстатыл ӕмӕ мӕнӕ мӕ уазӕг Цъехты Тамерлан куыд загъта кӕронбӕттӕны, кувӕг адӕм стӕм, сыгъдӕг бынӕттӕ нӕм бирӕ ис, ныртӕккӕ кусӕм уыцы бынӕттӕ сног кӕныныл ӕмӕ кӕмӕ кувӕм, уыдон нын ахъазгӕнӕг уӕд. Стауал уын зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.